Alhamdulillah. Iya, udah ketemu sama saya di sini kan ya. Iya. Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kalau udah kenal sama saya mah, saya cuma mastiin doang. Kan kalau orang bilang mah, bang, jalan-jalan ke Rawa Bening, nyasarnya di Kalibata. Ini gua orang Jati Bening, orang paling ganteng di antara wanita. Ya, bener. Lah bener, Pak, kalau di antara laki gua paling jelek. Gimana? Gak usah ditegesin. Tapi ngomong-ngomong masalah pantun tadi, teman saya cakep banget pantunnya, agak berikut dikit. Saya juga gini-gini punya pantun, bang. Tapi pantun saya jadi satu cerita. Saya bikin satu kemasan. Kan kalau orang Betawi dulu, orang tua dulu nih, jago-jago. Wah, Alif aja dia bisa terbang. Sekarang nih, kagak ada yang bisa kayak, gak bisa kayak dulu. Gua pernah ngeliat engkong gua ngobatin orang. Wah, ada anak kecil main. Jatuh, darah. Engkong gua nyamperin. Apa, Kong? Jatuh, Kong. Sini gua obatin. Obatnya gampang banget. Apa? Gedebong kelaras, tempayan pada pecah. Abong-abong kagak waras, kasihan aja bocah. Sembuh, wah, sembuh. Gua ngeliat begitu, engkong gua, waduh. Hebat juga nih, gua penasaran sama ilmu gua. Akhirnya gua pakai. Gua ngeliat anak kecil. Tabrakan, wah, jatuh, wah, ada emak bapaknya, gua tolongin buru-buru. Apa? Saya nyembuhin, bisa, bisa. Ingat kan cepet-cepet engkong gua. Pasang nih. Neng, diem lo. Gedebong kelaras, gedebong kelaras, tempayan pada pecah. Abong-abong kagak waras, bapaknya teriak, kalau kagak sembuh, pala lu aja.